Woi semuanya, subscribe ya, biar gua lebih semangat lagi bikin kontennya. Jangan lupa klik loncengnya, biar dapet notifikasi waktu gua upload video baru. Awas lu kalau nggak subscribe. Gua jagokin lo. Mau kalau aku dimadu, pulangkan saja ke rumah orang tuaku. Wih, seger nih. Iyalah, orang habis mandi jadi seger. Orang jeruknya seger bukan lu. Pede banget sih lu. Saya kirain saya. Gak usah tawa lu, jelek. Iyalah, galak amat ibu. Berapa bang jeruk bang sekilo bang? 10.000. Mahal amat. Bang Joker. Belanja juga Jang. Iya nih, di rumah udah pada habis. Lakinya habis juga. Itu mah awet, nggak habis-habis. Ini jeruk seger-seger amat. Jelas lah bu, orang baru turun dari gunung itu barusan. Tahu nggak Jeng? Virus yang lagi viral itu. Iya tahu-tahu. Emang kenapa Jeng? Denger-denger nih di Indonesia udah banyak yang kena. Waduh, gua belum update antivirus lagi. Ih, bukan antivirus yang itu Soraya. Cuma antivirus yang di HP. Makanya bu, sekarang kita harus jaga kebersihan. Sering-sering cuci tangan dan makan makanan yang bergizi. Tumben congor lo bener. Jadi nih, ibu-ibu ntar kalau habis masak, pergi dah ke apotek Kimi Hime. Kimia Farma, Bang Joker. Beli masker buat meminimalisir penyebaran virus. Emang kalau pakai masker nggak kena virus, Bang Joker? Ya, seenggaknya kan kita udah berusaha, Bu, untuk mencegah. Benar tuh, Ker. Tapi kan masker di luar sana sekarang lagi mahal banget. Iya, mendingan beli kuota yang 100 giga, Jeng. Emang ada, Bu? Oh, udah. Bisa aja, Ibu. Jadi berapa duit? 15. Woi, gua udah aman dari virus nih. Waduh. Udah gini juga. Kalian apa kayak jadi ini, Jeng? Apaan kagak? Kenapa ya, Pak? Tiap sore hujan mulu ya? Ya, Ker, manusia dikasih hujan ngeluh, dikasih panas ngeluh. Jangan hidup ketahuan, Ker. Capek banget gua rasanya. Capek kenapa, Mbak? Iya, gua miara bebek sekandang, gua lepas di kali, ngambang semua. Bloon-bloon banget tuh bebek kalau gua pikir. Bloon kenapa rupanya, Bang? Kemarin bebek gua kontraksi, mau bertelur. Gua bawa kan nih ke bidan. Terus? Buset, pas dicek di bidan bukan telur bebek. Terus telur apaan, Mbak? Telur mata sapi. Gua makan nasi aja, makan hangat-hangat. Bebek gua juga sama anehnya. Hah, gua mah kagak heran bebek lu aneh. Lu be aneh. Kemarin ya, gua ngajak jalan-jalan bebek gua naik mobil. Yelah, gaya banget lu timbang naik mobil 13 bulan sekali juga lu, aja kalau diceritain. Makanya itu gua ceritain, kalau sering nggak mungkin gua ceritain. Terus pas awal-awal nih bebek gua anteng-anteng aja. Pas tekongan, bebek gua di situ muntah uger. Ora, bebek lu ya. Iya. Manaan muntahnya? Muntah paku lagi. Disantet kali bebek lu. Nggak apa-apa disantet daripada disunter. Emang apa sunter? Jauh. Tapi kok beda ya sama bebek-bebek aku? Bebek kan aneh-aneh gue tengok. Bebek aku lah pinter kali. Ilok apa? Bebek mah di mana-mana sama kan. Bohong kali lu. Iya lu. Nggak percaya lah. Mana gua mau tahu. Nih, tengok nih. Nah. Oh, iya. Tengok tuh. Aku belajar. Belajar. Terus. Bagus. Bebek model apa? Ini orang-orang pada kemana sih? Kita doang berdua. Nggak tahu. Ada sibuk kali orang. Suara apa tuh? Suara apa? Gak tahu. Kok jangan nakutin lah. Ngomong-ngomong kampung kita serem juga ya. Iya. Banyak kelowak kali ya. Kelowak apaan? Itu yang sering nyomotin orang. Sip, gue mau nanya deh. Nanya-nanya loh, senternya jangan ke aku. Mau nanya apa kok? Emang bener ya kalau orang baru mati arwahnya masih ngayap-ngayap di sini ya? Lu kata ayah mati. Ayah meninggal. Katanya sih kayak gitu, Ker. Kenapa rupanya? Berarti bener. Bener apanya? Arwahnya Cecep. Kenapa arwahnya Cecep? Kemarin kan dia baru meninggal. Terus gua ketemu ayap-ayapan dari sini. Kok jangan ngada-ngada? Kenapa jangan ngada-ngada? Apaan itu tadi? Nggak tahu. Serem banget. Kok serehan di mari? Tadi itu ada yang kelayapan. Mungkin arwahnya Cecep. Oh, bukan kelayapan, Ker. Itu dia lagi ospek. Hah? Ospek? Ospek kapan sih? Makanya kok sekolah. Ospek itu yang baru ditata sama yang lama. Oh. Lah, emang anak sekolahan, maka di ospek juga. Kalau kagak percaya, lihat aja tuh. Hah? Oh, ya, jam lu. Usak. Lu nggak usah berhenti lu. Oh, ya 2 kan? Jam terus lu. Ya Allah. Ini lu lagi ngapain sih? Lagi ngospek nih setan baru nih. Setan baru. Iya, ikutan lu. Ikut ya. Lah, kok lu masuk air pakai Magicom? Biarin aja daripada pakai perasaan. Selfie mulu lu, muka jelek juga. Gak apa-apa, gue jelek. Yang penting akhlak gue baik. Lu kok bajingan bertiga sih? Kalau berempat nggak muat. Lu pakai baju kebalik itu. Biarin aja, yang penting otak gue nggak kebalik. Punya nomor janda? Enggak. Lu makan sambil ngobrol gimana sih? Daripada sambil ngojek ribet. Kok lu ngono pakai bungkusnya sih? Kalau pakai jari panas tuh. Gue OTW, Hello. Parah banget lu, baru banget bilang OTW. Parahan mana sama orang yang pamit tidur kagak taunya dia nelpon sama orang lain.